pu gatkaria ho hian India marchak state zongin highway review meeting kan nia ta chuan a in chokin kan tia mi som ni pakhat thotan kha kan hunata nan ruat ania ma sengin ka mandon lo atuk le min lo ti sakram te ka juk tia atu le tlaidar na min da sakta ta chuan kan chief secretary Vawiin le kan secretary dangte engemaw zat kan suk thla meeting a hian kan juk kal ve ta chuan kan buai pui ber Vairengte-Sairang in kar chumi kong forest clearance kan mu thailo awanga lai thailo om reng kan lan owner engemaw zat ina poisa an nga mek a kong zo te hial pon han soi thok thinanga kha kan thei to pin kan bo zui zela meeting a hianin thilom zia kan soi fi Supreme Court in kan chief secretary nena chinfel dan kong engemaw a solution muturin anon ti top maya ti chuan chief secretary hawa meeting ten neya kan kalmain heta kema hawin meeting kan neya ta chuan a solution ni tura kan handap hian kong dang kan mu theilowa forest in kan ramani an tia adiktat boxia tin ram nei tu ten thu nei tu tena pas mu mal tak an pe ka nei kan ni chia po kan pezel valid pas kan nei ni an tia adik boxia chu so van chuan minister nena khan ka meeting a khan apani ni hian pomang forest ramani ti kan pomanga tin hemi te sa thianin mani raman nei ni ti kan pom bokanga pom sak ve la ti chuan an pani hian zang dop damin pek sak mai ro kan in ti ta team tak chung lein thiam lo tak chungin hei kan soi ni achan chu India rama hian two entities mi pani mun nia NHIDC lin compensation an la pengai lo reng athiang lo ni forest an pek chuan land owners an peturen tolo ram nei tu ten pek chuan forest an peturen ni lo kha ni andan kalin apania min pek sak mai lo chuan kong kan lai thei dong lo ve kan tia chu kan in nor chuak ta rama ti chuan in NPV atan net present value forest lam chan tur hi vaimel che song kwa vel ani tin ram nei tu te chan tur hi vaimel che za som vaimel che sang kan le za vel ani tani chu min pek sak ve dona kan lom le ni hei hi tren khat chuan thilom theilo angan ngai ne ke ni pon kan an zo thina India rama hetiang an ti voi khatna ni an ti ve pathian tran puina kan dong na sa le ni tin hemi mot minister ne na kan thu thlen hi tun ma kan la thlen ngai mi lo ania Mizoram kan kong atsiat ma zia hi enge chan kan ti chuan conventional systemin kan lakala bituminous pavement kan la manawang hian tuiang am silowa thala reilo sia working season atlem sia chuwangin alkar ramanga pavement siam hi min ti top sakru hei aya hianin rigid pavement kan duani hei hi Mizoram kong lai tu zongin BR1 niamo NHIDC la niamo step PWD niamo concrete hemi rigid pavement kan ti cement manga ti vek ni to selangin ti chuan furtluanin na kan thok thei tonga atlo zoka a repair tur awanga atak taka chuan atlom zoka ni kan tiamang tokin kan han soya min pom sak viavin kan hria chu kan lom na ani tuna tang hi chuanin tuna kan han soita ang hi anon walk out na rigid pavement lir hian kan rama na kan thok thei to kan be sia amaro chu ngai tua na tura han thelu tir chau kan nia engtiang nge takta kan man theiang kan felo ani